Hello, everyone! Today's video will help you speak English better. You will also receive 10 English sentences for daily use. Are you ready? ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាវីដេអូថ្ងៃនេះនឹងជួយអ្នកឲ្យនិយាយអង់គ្លេសបានប្រសើរជាងមុនអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងទទួលបាន10ប្រយោគនៃភាសាអង់គ្លេសសម្រាប់ប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃផងដែរត្រៀមខ្លួនហើយឬនៅ Excellent participation. Excellent participation. Excellent participation. មានន័យថាការចូលរួមបានល្អឥតខ្ចោះ Great teamwork. Great teamwork. Great teamwork. មានន័យថាការងារជាក្រុមល្អ Nice teamwork. Nice teamwork. Nice teamwork. មានន័យថាការងារជាក្រុមល្អប្រសើរ Good cooperation. Good cooperation. Good cooperation. មានន័យថាសហការល្អ Well organized. Well organized. Well organized. មានន័យថារៀបចំបានល្អ You did your best. You did your best. You did your best. មានន័យថាអ្នកបានព្យាយាមល្អបំផុត That's impressive work. That's impressive work. That's impressive work. មានន័យថានោះគឺជាការងារគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ I'm happy with your work. I'm happy with your work. I'm happy with your work. មានន័យថាខ្ញុំពេញចិត្តការងាររបស់អ្នក You are doing amazing. You are doing amazing. You are doing amazing. មានន័យថាអ្នកធ្វើបានអស្ចារ្យ That's wonderful work. That's wonderful work. That's wonderful work. មានន័យថានោះជាការងារអស្ចារ្យ Thanks for watching. I hope this video helped you. Practice these sentences every day. Don't forget to like, share, and subscribe. See you later. សូមអរគុណដែលបានទស្សនាវីដេអូនេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាវីដេអូនេះបានជួយអ្នកសូមអនុវត្តប្រយោគទាំងនេះរាល់ថ្ងៃកុំភ្លេចចុច like share និង subscribe ជួបគ្នាពេលក្រោយ